Тышқы матурлығы хылық фиғіліне тап келген ғәділ һәр іштілі түәл башқарған, ысын ир-егеттерге генә хас сифаттарды туплаған атайыбыд, Ғәлей Жиян Ғәлей улы Байрамғолов алтын көд айында олы юбилейін қаршы алды. 1 ноябрьдә қадірлі хикән яш тулды тип яда киләһе тамашасы быды. Атайыбыды, қартатайыбыды Мәсетле районы Тимрәк авылында дөньяга килә. Бәләкәйдән мақсатлы, тырыш, білімге антыла. Мәктәпте тамамлагас та Силәбе өлкәһенең Бакал қалаһында һөнәрселек училищеһын тамамлап, Силәбе трактор заводына юллана. 1962 елдан алып, 1965 елдарға тиклем Совет армия сафтарында хезмәт итә. Шул елдарда спорт менән шөгыльләнә. Хезмәтен тултырып кайткас, Советтар Союзы Коммунисттар партияһына Олы Устикин урта мәктәбенә физкультура укытучысы итеп тәгаенләй. 1966 елдан 1967 елдарда Салават Юлаев исемендәге колхозда кадрдар буенча инспектор, ВЛКСМдән комитет сәркәтибе булып эшләй. Ситтән торып Юматау авыл хуҗалыгы техникумын тамамлай. СССРдың 50 еллык исемендәге колхозының өлкән хисапсыһы вазифаһын башкара. 1973 елда яшь белгестен уңганлыгын, эшен түвәл үтәвен күреп, авыл хуҗалыгының yetештерү идаралыгына баш хисапсы итеп куялар. Атайыбыз ситтән торып авыл хуҗалыгы институтында белемен камиллаштыра. 1979 елдан алып 1984 елдарга тиклем Дәүләт банкаһының Олы Устикин бүлеге идарасыһы булып хезмәт юлын дәвам итә. Ул һәр вакыт үз эшенә гаять җаваплы карау менән һәр кемне хукландыра. Үзе хайлаган хукмактан тайпылмай алга атлай. Бихисап дәрәҗәле вазифаларда авырһынмаенса күтәреп бара. Кайда гына эшләһә дә намуслы булды. Тауган районы, унда яшәгән халкы өчен яхшы эштәр, якты эзләр калдырды. Хаклы ялга сыккансы 1992 елдан башлап икътисад буенча хакимият башлыгы урынбасары вазифаһында булды. Атайыбыз дәүләт хезмәте ветераны. Россия Федерациясының һәм Башкортстан Республикаһының күп наградаларына лаек булды. Хаклы ялга сыккас та кул каушырып ултырманы. Райондың җәмәгать тормышында әүдем катнашты. 2002 һәм 2006 елдарда халык исәбен алуда уполномоченный итеп тәгаенләнә. Кадерле кешебез әсәебез Мәхтүмә Фатих кызы менән яшьлектә кабыдган хистәрен саф килеш хаклап, бер-берен кадерләп һәм яклап, мөхәббәтле гаиләле безне. Кызлары Гөлнара, улдары Илгизне тәрбияләп үстереп, югары белем биреп, олы тормыш юлына бастырдылар. 52 елдан артык күптәргә өлгү булырлык дөнья көттеләр. Яшьләй тормыш йөгенә егелгән матур парга яшәйһе инле бит. Ләкин әсәебез безне барыбызны ла ташлап бакыйлыкка күсте. Урыны ожмакта булһын. Бүгенге көндә атайыбыз, яраткан карт атайыбыз һәр шатлыгыбызны, борсулаударыбызны уртаклашып дөрес юнәлеш биреп яшәй. Кадерле бед, гомереңдең олы тантанаһы котлы матур булһын, тормышыңдың һәр мизгеле һиңә шатлыктар гына булып килһен. Бүген һине без зурлайбыз, котлайбыз, исәнлек, һаулык, бәхетле озын гомер теләйбез. Алдагы көндәрдә лә балаларыңның рәхмәтендә, хөрмәтендә, ян тыныслыгында яшәргә насыйп булһын. Аяк кулдарын хызлау белмәһен, ә инде күңелең бер дә картаймаһын. Имән кеүек ныклы үҙәклеһен, давыл көсө яшәй йәнеңдә. Шатлык борсулары был дөньяның йөрәгендә кайнай, каныңда. Бар канатыңды язмышка йырһала, түҙемле булып яшә дөньяла. Без бәхетле, төплө кәңәш биреп, яшәйбез атайыбыз булганга. Күк йөҙөнә сыҡҡан алтын ҡояш иң беренсе һиңә һипһен нурын. Шул нурҙарға һыйынып, иркәләнеп, тояйыҡ беҙ ҙә һинең йөрәк йылыһын тип, шиғыр юлдарына ҡушып, йөрәк түренә йылған иң йылы теләктәрен һеҙгә ҡыҙығыҙ Гөлнара, кейәүгеҙ Рәүил, улығыҙ Илгиз, киленегеҙ Гүзәл, йән-йәнсәрҙәрегеҙ Альберт һәм Резеда еткерә. Хөрмәтле Ғәлей Жиян Ғәлей улы, беҙ ҙә һеҙҙе 80 йәшлек күркәм ғүмер байрамығыҙ менән ихлас тәбрикләйбеҙ. Бәхетле ғүмер кисерегеҙ. Хәҙер яңғыраясаҡ йыр да фәҡәт һеҙҙең өсөн. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Атайлы йорт, атлы йорт, төҙөк ипле маллы йорт. Атайлы йорт, ҡунаҡсыл йорт, бишекле йорт, бала йорт. Атайлы йорт, йылы йорт.
Сағында үнмәт ұт Арбалы йұрт, салғылы йұрт Бұл йұрттан ескитмәт құт Ғырып ғадәтін хақлаған Нигеділі йұрт, нұрлы йұрт Балалы йұрт, қурайлы йұрт Тальян мұлы, ярлы йұрт Ғырып ғадәтін хақлаған Нигеділі йұрт, нұрлы йұрт Балалы йұрт, қурайлы йұрт Тальян мұлы, ярлы йұрт Бізге тупан қаршы алған Табынылы йұрт, туғансыл йұрт Фатиха'n беріп қалған Бисмиллалы ғазиз йұрт Ғырып ғадәтін хақлаған Нигеділі йұрт, нұрлы йұрт Балалы йұрт, қурайлы йұрт Тальян мұлы, ярлы йұрт Ғырып ғадәтін хақлаған Нигеділі йұрт, нұрлы йұрт Балалы йұрт, қурайлы йұрт Тальян мұлы, ярлы йұрт Балалы йұрт, қурайлы йұрт Тальян мұлы, ярлы йұрт Атайлы йұрт, изге йұрт Атайлы йұрт, изге йұрт Бұл йұрт